Enggak mau ngomong, babe aja dah suruh. Ngomong aja sendiri, gue melulu yang disuruh. Urusan gini aja gue deh. Bang disuruh begitu susah banget, ulet banget. Kayak ngerol bambu dari ujung. Nasib gue butek banget dah lagi. Setiap yang pacaran sama gue pasti prinsip. Dulu sama si Munaro, sama si Ambar, sama si Nunung. Semuanya nggak ada relevansinya. Pada kacau dah, realita dah kalau gitu. Realita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Nono, masuk iya. Mbak. Di sini aja ya Mbak Jenab. Oh, ya udah duduk deh. Dari mana sih Mbak? Ya itu dari kantor kemarin. Lah wong Mbak Jenab tak tunggu sampai jam 10 nggak datang-datang. Terus aku berangkat duluan ya Mbak. Kira tuh Mbak Jenab udah di sana loh. Nggak taunya nggak ada. Lah aku terus itu nganter lamaran sendiri terus ke sini. Jadi surat lamarannya udah dikasih? Udah Mbak, maaf lo ya, aku duluin Mbak Zainab. Enggak kok, nggak apa-apa. Bener ya, maaf ya Mbak. Iya udah nggak apa-apa. Mbak mau minum apa nih? Nggak usah ah, sampai di sini aja udah seneng loh, aku nggak nyasar. Iya loh Mbak, aku tadi naik bis yang merah itu loh. Hah? Kok ujuk-ujuk tuh nyampe Blok M? Ujuk-ujuk gimana? Alah itu loh Mbak, sekonyong-konyong. Oh, bikinin minum ya? Enggak usah. Enggak. Sepi banget toh Mbak. Iya, hanya ayah kan jalan kondangan. Waalaikumsalam. Dari mana, Roh? Dari rumah. Selamat siang, Mbak. Siang. Nap, gue ada perlu sama lo. Soal apa? Gue pengen ngomong empat mata aja sama lo. Mbak Nino sebentar ya. Iya. Gimana sih kan enak sama Mbak Nino? Cuek aja deh, gue kan pentingnya sama lo. Penting apaan sih, Roh? Gue minta pertimbangan sama lu, Nap. Pertimbangan apaan? Gue mau ngambil keputusan cerai. Cerai? Yang bener lu, Roh. Iya. Semalam bininya Kang Cecep datang ke rumah. Iya? Iya, berdua sama anaknya yang masih kecil. Terus? Dia nyariin Kang Cecep. Katanya udah 2 minggu ini Kang Cecep agak pernah pulang. Nah. Emang kemana itu orang? Mana gua ngerti. Lu kan tahu, Kang Cecep nggak pernah nengokin gua udah sebulanan ini. Makanya gua ngambil keputusan, Nap. Keputusan cerai maksud lo? Iya. Habis apa lagi yang bisa gua harapin dari Kang Cecep, Nap? Lagian gua kesian anak sama bininya yang pertama. Apalagi waktu dia cerita macem-macem soal Kang Cecep, hati gua rasanya sakit banget, Nap. Gue jadi ngerasa berdosa, ngerasa ikut nyakitin hatinya dia. Menurut lo keputusan gue salah apa kagak, Nap? Ya gimana ya, Roh? Terserah lo deh. Tapi gue bener kan? Gini deh, Roh. Kalau lo ngerasa itu keputusan udah benar, ya udah. Tapi lo mesti mau nanggung resikonya. Resiko apaan, Nap? Risiko jadi janda. Emangnya kalau jadi janda kenapa? Ya, kenapa-napa sih. Cuman lu kan tahu omongan orang-orang kalau orang sama janda tuh suka macem-macem. Ah, biarin aja deh, Nap. Daripada gue jadi bini muda, mendingan gue jadi janda aja. Mumpung gue masih muda. Gue nyesel, Nap. Kenapa ya dulu gue ngikutin kemauan babi gue? Kalau dulu gue nikah sama Bang Mandra, pasti kejadiannya kagak kayak gini deh. Putus cinta sama orang yang kita sayang, rasanya sakit banget, Nap. Hubungan lu sama Bang Dul nyambung lagi apa kagak? Gimana? Lu gimana sih, Nap? Gue dengar Bang Dul sama si Sarah belum baikan. Jadi lu masih punya kesempatan masuk lagi, Nap. Ah, udah, Roh, ah. Gak usah ngomongin Bang Dul lagi. Kemudian juga gue udah ngambil keputusan kalau gue gak mau ngarepin Bang Dul. Apa? Kagak ngarepin Bang Dul lagi? Jadi lu udah putus? Yang bener, Nat. Udah, mau rapiin makanan buat Babe ya? Temenin Mbak Nunung deh. Iya deh. Kok nggak pernah main ke rumah lagi toh, Mbak? Enggak. Kenapa toh, Mbak? Enggak kenapa-kenapa. Lagi marahan sama Mas Mandra ya? Mbak Munaroh dulu pacaran sama Mas Mandra ya? Maaf loh, Mbak. Saya tadi dengar Mbak Munaroh cerita. Saya ikut prihatin. Kenapa toh, Mbak? Lu kok nggak jadi nikah sama Mas Mandra? Ya, karena keadaan, Mbak. Orang tua saya punya pilihan lain. Maaf loh, Mbak. Nggak apa-apa. Mbak Munaroh itu masih cinta sama Mas Mandra ya? Ya, sebetulnya sih masih. Tapi saya nggak mau mengganggu kebahagiaan orang lain. Maksud Mbak? Mbak Nung pacaran sama Bang Mandra kan? Ah, enggak. Saya sama Mas Mandra cuma berteman aja kok. Lu mau pergi, Nap? Iya, mau ngantar makan siang buat Babe ke pabrik. Oh iya, Mbak Zainab. Besok jadi ke kantor lagi ya? Kayaknya enggak deh, Mbak. Saya nggak jadi ngelamar kerja. Mau nerusin kursus aja. Nerusin kursus? Kursus yang kemarin itu, Nap? Iya. Lu gimana sih, Nap? Jadi orang pelimpan amat. Ntar kursus, ntar ngelamar kerja. Ntar lu bilang demen sama Bang Dul. Ntar lagi lu bilang putus. Loh, Mbak Zainab tuh dulu pacaran sama Mas Dul ya? Iya. Sebelum si Sarah nyerobot Bang Dul kan udah dijodohin sama si Jenab. Mosok toh, Mbak? Dibilangin kok nggak percaya. Lu sih, Nap, bukannya usaha gimana kayak biar bisa balik sama Bang Dul, lu malah nyerah. Udah deh, Ro, jangan diomongin. Bang Dul yang dulu sama yang sekarang kan udah beda. Daripada nggak ada kepastiannya, mendingan belajar mencintai orang lain. Apa? Belajar mencintai orang lain? Kok ahong ya? Lu udah gila kan, Nap? Udah siang nih, ntar Babe telat makan. Mbak Nunung maaf ya, saya harus pergi. Nggak apa-apa, Mbak. Saya juga mau pulang kok. Mas Karya juga mesti nungguin saya. Ya udah, barengan aja ya. Yuk. Yuk. Nap, lu kagak salah pilih, Nap. Kenapa lu tiba-tiba aja mau sama Ko Ahok? Karena dia kaya, ya. Lu salah makan obat kali. Lu kalau gue tanya diem aja deh. Kita jalan yuk. Jalan kemana? Kemana ya? Kemana aja deh, pokoknya lagi pengen jalan nih. Jalan-jalan siang-siang, Pi, mau kemana? Oh gitu yuk. Ke tempat waktu aku nabrak kopet kamu dulu. Ngapain? Ya, ngapa-ngapain. Cuma pengen kesana aja. Mau kan? Yaudah deh, kita kemana aja, pokoknya jalan. Yuk. Nunung tuh perginya kemana ya tuh? Wong jam segini kok belum pulang? Hah? Apa nyasar, apa gimana? Heran aku. Ya kalau mau pergi lama tuh, mbok pamit dulu pulang, terus pergi lagi nggak apa-apa. Belum pergi, Mas? Nunggu Nunung kok, Mbak? Aku ganti sepatu dulu. Hah? Ya, cah templo tenan. Kalau ada apa-apanya kan aku ya malu, toh, Tun. Telat aku janji sama orang Turki. Telat aku. Padahal orang Turki itu selalu on the road. Hah? On the road? Iya, tepat waktu. Tepat waktu itu bahasa asingnya on the road. Tuh. Kalau nggak salah sih on time. On time? Masa on time? Nah, yang bener itu kan on the road. Kan begitu toh Mbak Sarah? Salah, on time. Oh. Tuh kan, Atun yang bener. Di salon Bu Susi kan Atun ngomong bahasa Inggris sama turis. Iya ya. Lah iya, Nunung ki piye? Lah kalau begini kan aku nggak bisa on time. Udah deh, Mas Karyo jalan aja. Ngapain sih pakai nunggu Nunung segala? Lah Nunung kalau didiemin terus kan tuman. Lah kalau ada apa-apanya, aku yang malu. Kagak kenapa-napa. Udah deh, Mas Karyo pergi aja. Ntar kalau Nunung pulang, Atun bilangin kalau Mas Karyo marah. Bener ya? Iya. Yuk, momentnya yuk. Ya. Saya ikut ya, Dul. Hah? Saya mesti nganter foto ini loh, Dul. Takut telat dicetak. Oh, cuma numpang sampai depan aja kok, Dul. Ya, boleh. Ayo, pamit dulu. Si Atun sama Karyo, dia cuma tunangan doang nih, Bang. Nah kenapa sih lo? Nanya-nanya dia. Kalau gitu saya aja kok lamarin duluan. Ini siapa sih lo? Ya masih Nunung. Ya, dulu jalan deh. Mau kemana? Mau jalan-jalan, Bu. Oh. Saya juga mau jalan dulu, Maknya. Pamit ya, Bu ya. Iya. Saya juga mau permisi dulu, Maknya. Oh iya. Engkau kok nggak kelihatan toh, Maknya? Tidur. Lu juga mau pergi, Tun? Enggak deh, Atun yang nyucinya. Nggak usah deh, di sebelah warung aja deh, cari belanja. Ya, ya. Mari. Salam. Iya, Pok. Lamarin saya. Lamarin siapa? Ya kalau nggak mau ngomong, Babe aja dah suruh. Ngomong aja sendiri. Gue melulu yang disuruh. Urusan gini aja gue deh. Bang disuruh begitu susah banget, ulet banget. Kayak ngerol bambu dari ujung. Nasib gue butek banget dah lagi. Setiap yang pacaran sama gue pasti prinsip. Dulu sama si Munaro, sama si Ambar, sama si Nunung. Semuanya nggak ada relevansinya. Pada kacau dah, realita dah kalau gitu. Realita. Oh, ngomong dong Babe. Ah, bodoh, gue lagi main kopi. Ah, bodoh dah. Ngapain lu, Kak? Ngapain sih lu? Ngintipin Babe lagi tidur? Mendingan narik lu sana. Bang. Be, bangun Be. Be, ayah. Ngapain sih? Ganggu orang tidur aja nih. Awas ya nyentuh aku ya. Ngono, kopi udah dingin. Bang, bangun ngopi, udah sore. Iya lu, Ndra, kagak sopan lu sekali sama orang tua. Kagak ada orang tua lagi tidur. Kopi. Kopi. Ntar habis ngopi kita pulang ya, Bang ya? Iya. Bolehnya. Masih siang udah. Ya Be, duduk Be. Be, duduk sini. Sini. Tumben lo baik banget sama gua, ada apa? Duduk Be, ngopi tuh. Kok udah bangun, Be? Bangunin sama si Mandra. Dra, kenapa Babe lu bangunin? Ini takut kopinya dingin. Kopi lah bakal alasan. Kenapa lu kagak narik aja sih? Udah dah, nyari gua lah. Gua minum kopi ya. Be. Ayah. Dra, Lu kagak lihat Babe lagi minum. Orang lagi minum lah diajak ngomong. Kagak sopan amat sih lu. Lu mau ngomong apa sama gua? Ini, Be. Maksudnya saya pengen dilamarin sama si Nunung. Nunung alias Karyo? Iya. Saya pengen nikah sama dia. Ndra, lu kayak nggak ada perempuan lain aja. Si Nunung kan nantinya bakal jadi keponakan lu. Kalau si Atun jadi nikah sama si Karyo, kalau kagak? Kalau kagak bagaimana? Nah iya, kalau si Atun kagak jadi nikah sama si Karyo, berarti kan si Nunung juga bukan ponakan saya. Makanya Be, sebelumnya si Atun nikah sama Karyo, lamarin Nunung ke buat bini aye. Nah terus kalau lamaran lu diterima, si Atun sama Karyo bagaimana? Si Atun sama Karyo kan udah mau tunangan. Ya, batalin aja. Dibatalin? Ah, baru tunangan ini. Mandra, lu jadi orang jangan jahat, jangan sirik, jangan mikirin diri lu sendiri. Iya, Mandra, jangan egois. Egois apaan sih? Wah, mas. Lu punya sisir? Tuh di kamarnya Atun. Ada? Iya. Lu pengen sisir. Genit banget lu. Ndra, lu kagak usah ikut campur deh urusan tunangan Karyo sama si Atun. Mendingan cari perempuan lain aja deh. Iya. Nah, empok ngomong aja emang nyari perempuan gampang. Kan saya udah lanjut cinta sama si Nunung, Pok. Cinta. Dulu cinta sama Naro, apa yang buran-buran. Sekarang lu cinta sama si Nunung alias Karyo. Ah, lu gua kata nggak mikirin ponakan. Iya benar, Ndra, lu jangan egois. Tuh. Mendingan pulang aja. Yuk, kita pulang. Ntar dulu. Gue lagi buka. Tolongin kelamarin ke, Be. Lamarin apa enggak? Ya, Be. Enggak, gua. Be, ayah. Tolongin dong, Bu. Mandra. Pulang aja, Bang. Mandra. Otak lu tinggalan di mana sih? Hah? Pulang dong, Bang. Yuk. Kalau gua lamarin lu sama si Nunung, muka gue taruh di mana? Lagian kalau umpama si Karyo nggak jadi tunangan sama si Atun, kan gue malu. Terus jangan gue oplet. Gue mau pulang. Ini lamaran bagaimana lamaran? Kunci muka dulu. Enggak, Bang, bulan pulang. Lamar. Kalau kerjaan aja gua, gawean gua, makan enak, duit nggak keduman. Narik, Bang. Narik lagi orang lagi duduk di sini. Sono dia. Tak enak mulu. Oh. Ngap gua ngeliat lo. Mau pulang, Kang? Iya, sore. Mau pulang dulu. Mandra. Siap, komplet. Gua mau pulang sore. Siap, Dan. Wah, lagu lu kayak komponen aja. Udah, Lela, nya mau pulang? Iya, Nya. Itu. Kak, gua pulang dulu ya. Iya. Kalau ada apa-apa ya itu Jatun kabarin gua. Iya, Bang. Ya. Ayo cepetan naik. Ayo naik. Ya, ya. Ya. Marah-marah dah. Au. Gak boleh banget orang ini. Lah dudukin di depannya apa satu, Mas? Gua nggak betah lu di depan, lu suka muntah mulu. Bikin publik saya. Pandang, eh. Atun dalam dulu ya. Jajain warung dulu yang benah. Iya, cuma ngambil buku doang. Hei!